Nagsapa Pilipinas at tuyon nagiti kang na damdamag dito'y PTV Cordillera. Gimato ti insidente iti uram iti Cordillera ita-atawan. Ngem tinapintas met adamag iti Bureau of Fire Protection, naksayan metten ti bilang dagiti mauawat da a prank calls. Ni Dante Gito para iti detalye. Manipod Enero agingga Setyembre ita-atawan, ngimato iti 65% ti insidente ti uram ang nirespondean ti Bureau of Fire Cordillera no idilig iti datos iti napalabas atawan. Dumanon met iti agarup 145 million pesos ti gatad dagiti nadadael iti uram iti napalabas atawan. Ita-atawan iti laing Baguio City, dumanon iti 67 na kaso ti uram ti rinespondean ti BFP. Kaaduan ditoy, structural fire adumanon iti 35 nga insidente. Iti met Benguet area, 100 a kaso tinirespondean ti BFP, 53 ditoy ti forest fire. Dakkel met ti panagyaman da gaputan na baba ti bilang dagiti prank call kadakwada. Ita-atawan, duwala ang tinailistada a prank call. Tunggal segundo gamin, importante iti BFP. Tumatakbo ang fire truck, dapat mabilis. Now, alam mo kapag mabilis ang fire truck ang vehicle, baka ma-aksidente pa mga yan, on route. And then, who knows, ma-disgrasya yung mga bombero. Then, kapag namatay yung mga bombero, yan yung pinaka-kuan namin, safety first. Hindi lang yung masusunugan, but we have to secure yung safety ng personnel, at the same time yung safety ng mga biktima. 7 a minuto iti uneg iti 7 a kilometro. Dayta ti mandato asursurutan ti BFP iti panagrespondeda kadagiti insidente ti uram. Isu akid-kid dawenda nga awan kuman ti maawat dapay a prank calls. Remember, the Bureau of Fire Protection saves lives and properties. Who knows, yung kaka-prank calls nyo, meron palang mas legitimate na tawag doon. And probably yung tumawag, pinsan niya yung ando doon, wala na, nalilate na kami. Because time is very critical during emergencies. Dante Gito, para iti Pagilian. Iti sa Bali Adamag, inlawlawag ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board Cordillera, ang apektanan ti election ban ti panakaiwaras ti fuel subsidy kadagiti PUV operator ken driver. Namnaman ti ahensya nga itamot lang atawan kalpasan ti eleksyon, marugyanan ti distribusyon daytoy. 6,500 pesos ti maipay tunggal unit ti traditional jeep, ken 10,000 pesos matunggal unit ti modernized jeep. Iti Cordillera na suluksyam, aribo a jeepney drivers ken operators, ti punteriya amay payan iti fuel subsidy. Diretso amay download kadagiti operator, ti subsidiya nga isumet, ti mangitid kadagiti driver da. Pero yun lang po, inaantay lang po kasi natin. Kasi parang kinokulate po siguro nila lahat yung lahat po kasi, parang nationwide po kasi kinokulate nila and ibibigay po kasi kay Land Bank yun. Is, antayin lang po nila kasi magka-credit din naman po doon mismo yung mga subsidy po nila. Wala na po silang ipaprocess dito sa office. Tapno maksayan dagiti urban poor communities idi kabaraan ti COVID-19 pandemic na yuswati balik probinsya bagong pag-asa program ti gobyerno. Iti datos ti DSWD, dumanonon iti talugasot a pamilya wenno a group 1,400 individuals ti nagnumar iti programa Sipud 2021. 50 ditoy ket nagsubli iti probinsya ti Kalinga. Kadwa na benepisaryo a pamilya dagiti factory workers ang napukawan iti pagtrabahuhan gapu iti pandemya. Iti panagsarungkar ti DSWD ijay Kalinga na ipaay ti financial assistance iti upat a pamilya wenno pamilya a kaudyan a benepisaryo ti BP2P. Kwalipikado iti programa dagiti low-income families ang napukawan iti pagtaengan gapu kadagiti proyekto ken aktibidad ti gobyerno. Dagiti napukawan iti trabaho, dagiti agnanaed kadagiti kalsada wenno saan ang natalged a lugar. Napektaran iti kalamidad ken daduma as sitwasyon. Ilang po financial yung binibigay natin sa kanila. So we do follow-up, psychosocial support, and anything under the sun na pwede nilang i-share.
Dagiti kang runana damdamag dito'y PTV Cordillera. I-like and i-follow ti PTV Cordillera iti Facebook ken TikTok, ken ag-subscribe iti PTV Cordillera YouTube channel para iti PTV Balita Ngayon sa probinsya. Siya ni Ala Sunduan na imbangal daw.